O le whaamoemoe le nei le tai awana le ila lea nā loa i ai. Le tu inatu le talo sanga le malo Samoa. E pe ona whaiele te itai o le atunuu. Le li ipalemia masuia Samoa. E tu inatu le nei talo sanga loa ia. Ia ma o se la sanga taua le ua la iai lo tātou malo i teimi whapenei o le whengai o tātou ma le wharevilave o le pipisi o le misela. Telea ngā luenga e te tau na whai. O lava i teimi mai atu ai ona tongfitia le tūlanga pipisi o iai le whamai le teimi le nei. E iai fo isi ngā luenga whapopo i la utuana i le misela. Mai se lava e le teimi le nei o tatuanga i tasi pe o le tele leo o le ngā luenga o lo whai anga i lava le misela. Ta ua tameta i lo whaululu i le ofisa malo au whaatasi Samoa nei, Dr. Simeona, o lana whaamanatu i le li palemia mal whainga malo, ai whaapia fo i le atunu o atua, e le o tu ulafua ia Samoa, i taimi whainga tā whaapia nei, ua taria le tālo sanga ma o le whai utu o mai le tau au le malo au whaatasi, whaapia i fo i mapaanga uma, i nei atu o mai le fisoa soani e le ngata i tupe, o vaila au ai o tangata foi, e whaatinua le au nanga, i nei atu tu whaatasi e whai le tonga fiti e fafua i le pepesi o le misia leile atunuu. Ta ua tuila e pa. O le whawhitai e tau o na tuinatu i le malo o whatasi e maise te mai te pule o whaululu i ai. Ia latu whalapotonga o taula mofo i lato i le whatino ina o le nei whailo o le tātou apili whalau e tele malo o tātou paanga o tātou wō. Ia mawai pe Samoa le langolango le fisoswani ua tātou mo mia. Whaalia Dr. Simeona o le tutu whaatasi e mawhai e na fo ia se whawhitauli, ma taunu uai se taunu unga manuia, polo kalame ua whaia. Jackson Manutafa mo talafou.